Kufanele sizazi lezi gospel bazohlwa ngento nenye kwenye. Kodwa ngicela ukuthi nje uLuka ngomnye we-synoptic gospels apha kwezi vangeli 4. Kodwa yona ebalulekileyo negamayo nguLuka kwesi sihlandlo ngithetha kuso yoba uLuka nguye ngomnye wabavangeli bayivezayo imizekeliso eyenziwe nguYesu Kristu. Ngoba uYesu Kristu ebesawufundisa ngemizekeliso kakhulu ezama uba abantu bacacelwe into ayithethayo ngakumbi abafundi bakhe wayebafundisa. Apha ke usenzela umzekeliso womFarisi nombutho werhafu. Thatha abantu ababini abahlukeneyo apha abasuka kwizinto ezahlukeneyo. Ngoba uYesu xa wayefika eJerusalem wafumana abantu bezizindlu ngezindlu bezama ulwisana nombutho waseRoma, kodwa bona bohlukene bona bodwa. Lo mbutho wokuqala ngumbutho okuthiwa ziHerodians, abantu abesondele kuHerode the Great, yayibandakanya ababhali nabaSadusi nababuthi berhafu. Ibe ngumbutho wesibini lo kuthiwa ziZealots. Abona olu luhlu ngabantu abezixela uba baxelela umila ingemqolo ngelizwi loba omkhulu babo. Kodwa nxaba umuntu waseRoma omkhulu ngoba wohlanganisa umbutho wezizwe ngezizwe phantsi kwabo, njengombutho waseBritane kodwa sathi phantsi kwawo nathi wawuhlanganisa phantsi kwawo nathi ngoba awunambomba. Ibe le luhlu thethwa ngalo apha lo mfana abaFarisi. AbaFarisi ngabanye abantu bebeluhlu lwabo nabo beyigxile esenziwa ngamaRoma kubo bengabemi bakwaYuda. Sibe noluhlu entoba lesihlanu ekuthiwa yi-Qumran community, abezibenza ngoba zii-brothers and sisters of light. Abo kodwa uYesu Kristu yena zange ame nalo naluphi uluhlu kwezithu 4 zinhlanu gxebe, ngoba wayebona azithethi le nto ayithethayo. Ngoba kufundisa ucaphule xa efundisa uba uthiwa apha wayethenda nabathile, kuthiwa ngabani na oba abashumayeli, kuthiwa wayethenda nabathile esenza lo mzekelo uba amadoda amabini enyuka etempileni awuthandaza, enye ngumFarisi enye ngumbutho werhafu. Abantu berhafu ke banotorious ngoba baziwa ngecorruption ngakumbi aba bakwaYuda, ngoba njengoba bebephantsi kombutho waseRoma nje uKesari wayebanika umthetho ukuthi bantu bayethe irhafu nizawufumana ikomishini. Uzikomishini yakho ke ithini? Le mali ndiyibiza uba mna ndifuna i-R100 funeka uthini onge-R60 uthi 160 ukwenzela ikomishini yakho ibe ntle. Ayisaziwa ngaloo nto kabani bangakuthi berhafu athetha ngawo kuYesu. AbaFarisi ke abesaziwa ngento yoba ayebambe kakhulu imithetho yabaJuda, imithetho ethi phambano uba uza kutya noba uzihlambile izandla kusasa solanga uzawuphinda ukutya uphinde uzihlambe izandla. Nantsi leyo ibaluleke ngayo abaFarisi, nakuwo loo nto yayibalulekileyo ibanga umthetho wabo uba unamboma. Ngoku uYesu Kristu apha usivezela into yoba abantu babini bangumahluko kwindlela abamthandaza ngayo uThixo. Ngoba omnye lo ungumFarisi uzikhatha kangangoba acinga akaqhatha noThixo, ngoba kayithandaza apha uthi mna andinjengabanye aba, mna Thixo ndenza bhetele wapha ukuthi usithatha phambili, andinjengabanye aba naThixo ngoba mna ndiyanikela zenza zonke iimfanelo zenkonzo ngoba unamboma. Zange ayifunde laa vesi ithi niqazule intliziyo yenu ungabi ziingubo zenu ube uyova uThixo wenu ngoba unobubele nenceba kumba kade nosizi ngobubi. Ngoba laa vesi
ithi xa uqazula ingubo wenzile bonakalayo kodwa le ndingabonakaliyo efuna uthixo yintliziyo apho kuhleli khona isazela kuba unani boma ngohlula loo nto kuyesu kristu uthi ke lo yena ungumuntu werhafu uyazazi beyaziwa hlaleni ecorruption uyazibhenqa uba mna unolusisi ndicela ityafo lakho thixo kuba uyazazi uba wonile ngumntu ozaziyo wonile bakhona onangazaziyo kabonileyo ucela ityafo futhi uyabonakala uyamazi uthixo uyazondlala njengamadoda kwayubethela ngaphaya athi koba omkhulu bona nathi sonile acela imvula ilanga libalele athi uba omkhulu bonibona nathi sonile sicela ityafo lakho thixo uhlise imvula babazalwa bonile umuntu abazaziyo xa onile kuba unanibomba mbona kuba awunakwazi uxolo wonile ungazalwa wonile awukwazi uxolo ufuna utafa ungazazi uba wonile kuba kaloku awunile funa uvuma wonile le nto ngokuxolo uzoxolela kuba unanibomba rhamene engcwele kathixo uthi ke ngoku apha lo mntu umzalwane thixo uba netafa kum mna mboni cela itafa kuthixo cela inqaba kuthixo cela ukusefelo kathixo kuba naxa kandene kangaka nje ndithathe izinto mhlawumbi ngaphandle komthetho into zabantu bathimbele kodwa ngoku ndiza kuwe cela uxolo uthi ndingumoni phambi kwakho ndinetyala nkosi yam ndalidela izwi lakho futhi entliziyweni yam kodwa ngoku ndiza kuwe bona umphefumlo wam thixo ndiza kuba undincede uncede le ntliziyo yam ngoba unaniboma thixo banetafu kum mnamoli awukwazi ucela uxolo isazela sakho singakuxeli loo nto ngoba uthatha umbhali uthixo wasinika izinto angazinikanga izinjane nkomo ezi zinto zizo ezenzibathina kunganga kwezi zilwanyana uthi zine unique human endowments 4 awusimane nje lasenkomeni uthi conscience uthi self-awareness imagination ne-independent will asimaneka zinto ezinje nasenkomeni ngoba ungayibona inkomo ubungayibonisa isipili aba ikhona into ehlekisayo ithamthameka kuthiwa abantwana bekapa uzayewisa inkomo ayibonisa isipili ndifuna uyingqina kayingqindi loo nto kodwa ndingqina ngohlobo luthi inkomo kwayibonisa isipili ayiboni yona esipilini ibone enye inkomo ishilulapho nenja kwayibonisa isipili ayiboni yona isikusayo esipilini ibona enye izwi ibona ikhonkotha kuba izazi ayinayo i-self-awareness ezaa nto bawuyaphi zigcinwe nge-instinct mthixo inja kokwena ukwazi ungamkamkamkamama ishumi leminyaka xa ubuye iyakwazi uba ine-instinct akuba ayinazazela ayina-self-awareness ayinayo imagination ezo nto zishiyela abantu bodwa kodwa umntu xa engafuna usito isazela uyasikenezela naxa singenayo izibukeli isazela uyasikenezela ngoba unamboma thixo ndiba netafu mnamowi ngoba unamboma bawuyaphi inkonzo yethu ikwi-crisis kuthiwo kuthiwa ihlelwa ngamanani ayomfihlwa lo kuthiwa ihlelwa ngamanani efuna kuthinga umrhameni azifuni thina bantu kudala benkundleni futhi sizifuna uba ayingabayo akho ngenxa yethu namanani abehle uba bekuzaliswa eziphelele kugcwele kodwa inkonzo ayigcwali sizifune thina uba senze ntoni namhlawumbi andisenze into kodwa mhlawumbi sinengqiniba ehlolo abantu badlala enkonzweni uba unaniboma sinengqiniba soba udalo lapha awunawuhlabela ufika uba ukhonga uhlabela ngoba unekhulu iminyaka lapha songa ukhonga uhlabela ngoba nama ukhonga uhlabela awunawuhlabela ufika zinto zasenkonzweni ezo awunawuhlala ngaphambi kwenabhatibovu funa sizifunde thixo banetafu namovu sizifuna uba asingonobangela baleni baba nalothu ehlena kubantu bakungena enkonzweni ngaphathelwa ngumfundisi umanona utata lulusana utata kodwa nqaba ngafika beka-1990 kandivele esayisini kodwa abantulantola makorala abantu bathi nantola makorala abawazi ntola khaba ngazi mna awunawuhlabela ukufika ithi ke le ndawo thixo ibaletafu namonolisisi ngoba ulijonga bona uba lo mntu uyafika akanazuhlabela amathuba batacula ndiculakalasi futhi
ikorasi wakala akangaba msukabina lapha lokumatshana futhi manona linyanga lulusana ngoba unambomba sizifune ngoba unambomba uba ayisithanga nababangeni uba abantu bathi bengena ngabephumanga avaya ukwezweni Thixo banetyaku kum namona olusizi loo nto ke ihlala sazeleni emntwini sazela ukwazi usidimela ungangena phambi kwemcima isibane sazela hleli nawe simlondolozile siyamnyumbazi sazela ngoba uThixo asinike zonto uba umntu obenisazela azazi ngoba into yobamba sikhohlakala nakwelizwe kuba kawubona omnye umntu ubone isithonyana sinye kawunozazi wena uzoyazi umuntu uguqule njengawo umuntu lokubonayo apha lo mzalwane akaboni yena ujonge esipili kodwa akaboni yena ubona abanye abantu abaqeqeza abanye abantu akaziboni yena lo mzalwane uthi abantu njengabanye abantu kodwa ujonge esipili kodwa akaboni yena bakunyaka ujonge esipili kodwa akaboni omnye umntu uthi njengabanye abantu mna ndiyanikeza zonke imfuno ngendlela ufuna ngayo enkonzweni ndiyawuthobela umthetho utsho lo mzalwane ngoba ujonge esipilini kodwa akaboni yena ngoba ulexa ntoni i-self-awareness Thixo banetyaku kum namuntu yilaa nto amadoda amene yesemnqamlezweni athi balo akaziqondi uba unile akazava unile umile namadoda emnqamlezweni uthi phokula ngoyesu uthi hayi mani kuthiwa ngumsindisi sikawusindisa nathi usindisi uthi lo uzaziyo noziqonda ukona kwakhe uthi lo akenzanga nto thina sinaziteko zethu athathe uyesu kristu mele mna zundikhumbule kayibumnganini bakho athi Jesu Kristu kwanamhlanje ndiyaba nawe eparadesi kababa ngoba mboni uthana indoda ezaziyo ndake ndathi uba uyaphi ndingapha fameni kwapasike endimanisithi lo mzalwane uhamba nam uvule iredio hlobo enene apparently umsasazi inkqubo yakho ubuza ngento yoba kwabantu bazibalolisa uba njengokutshwe njengoku ucinga noko rayithi awunophinde wenze laa nto oyenzi hayi kabanye hayi anawuphinda ngoku hayi anawuphinda iyo hayi ndivile hayi azi bakho lo ndibona sakhuthelaaangesinreform athi akuzwa semshakazi njengako nje uphumile unophindelo athi hayi nawujonga msasazi banophinde ndiphinda basele wandiphambana yabomba akakakofolisi babe ndimntuba laa ntouyela phakathi akakakondiyaphethe njengazibuyela phakathi wena awukakho ngoba ujonga abantu unyathelo ayihleli ngoba ujonga inyathelo bambano zanginyathelo nentolenza abanye abantu ukhelile kowawena bangabantu bandirobo ivekile Thixo ndiba netyaku kum namuntu ngoba unomama ngawusonala la mazwi phakathi amen ndicela umama kasawugoduka